Dros ei llwybrau a Helo, Naomi Jones ydw i, pennaeth treftadaeth diwylliannol awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri a chroeso i Bodlediad Eryri. Da ni yma heddiw ym Mhlas Tan y Bwlch ar ddiwrnod bendigedig i gynnal gweithdy efo Comisiynydd y Gymraeg, Llyfrgell Genedlaethol Cymru a chryw Wardeinio y Parc Cenedlaethol. Da ni ers tua 2020 wedi bod yn gweithio ar brosiect i safoni enwau tirweddol y Parc Cenedlaethol efo Comisiynydd y Gymraeg, ac mae Wardeiniaid y parc wedi bod yn mewnbynnu i'r broses yna oherwydd mae o'n dibynnu'n llwyr ar wybodaeth a dealltwriaeth academaidd, gwaith ymchwil hanesyddol ag ati, ond hefyd gwybodaeth leol am yr enwau, am y ffordd maen nhw'n cael eu defnyddio, am y ffordd maen nhw'n cael eu ynganu ac yn y blaen. Ac felly mae o'n gyfuniad da o'r academaidd a'r lleol. A felly heddiw, da ni'n dod at yn gilydd i recordio clipiau sain o'r enwau mwyn i ychwanegu nhw at y gwahanol adnoddau sydd gan Wicipedia Cymraeg. Mae Wicipedia y wefan Gymraeg lle, y wefan Gymraeg mwyaf poblogaidd, ac mae pobl yn aml yn troi at y wefan yna yn lle mynd at bobl mwy arbenigol mewn ffordd. Felly mae'n gwneud yn siŵr bod yr enwau ar gael yn fanno yn ffordd o'i cael nhw allan, o'i cael nhw yn cael eu defnyddio yn eang. Ac mae'r Wardeiniaid yma yn recordio'r enwau ar gyfer i melltu'r sgwâr nhw mwyn wneud yn siŵr bod yr ynganiad yn gywir ac yn y blaen, ac bod ni'n cofnodi'r dyfodiaeth leol hefyd. Felly yn ystod y podlediad heddiw, mi fyddwn ni yn sgwrsio efo nifer o bobl sydd yma heddiw a sydd wedi bod yn rhan o'r prosiect a'r gwaith dros y blynyddoedd diwethaf. Helo, Eleri dwi a wy'n gyfrifol am arwain y gwaith safoni enwau lleoedd yn swyddfa Comisiynydd y Gymraeg. Mae gan y Comisiynydd gyfrifoldeb unigryw a hynod ddiddorol i safoni enwau lleoedd Cymru, ac yn draddodiadol ni wedi canolbwyntio'n ymdrechion ni ar enwau trefi, dinasoedd, pentrefi Cymru, yr enwau hynny sy'n ymddangos ar yr arwyddion ffordd, ond yn ddiweddar iawn, i ni wedi ehangu y cylchgwaith yna i edrych ar enwau tirweddol, a hynny'n dilyn cais am gymorth gan Parc Cenedlaethol Eryri. Daeth y parc ato ni nôl yn 2021 yn gofyn am gymorth i ni edrych ar enwau lleoedd o fewn ffiniau'r parc a rhoi cymorth a chyngor iddyn nhw ar ba ffurfiau yr enwau hynny dylen nhw fod yn defnyddio yng ngwaith y parc. Oedd hyn yn ddarn o waith i newydd i ni, dim profiad nac arbenigedd fel y cyfryw o weithio gydag enwau tirweddol, a dim adnodd i wneud y gwaith mewn gwirionedd. Ond o'n i'n awyddus iawn i allu cynorthwyo ar cais, gan bod yr enwau hyn mor bwysig i ni fel Cymru ac mor bwysig i'r Gymraeg a statws yr iaith. Mae cydweithio ar parc wedi bod yn gwbl allweddol i ni, yn noddi peth gwaith ymchwil, yn cyfrannu arbenigedd ac adnabyddiaeth y Wardeiniaid o'r ardaloedd dan sylw ac o'r enwau, y defnydd ohonyn nhw. Fyddwn ni ddim wedi gallu gwneud y gwaith yma heb y mewnbwn lleol iawn yna. Ac wrth gwrs mae gyda ni fel corff brofiad heleth o safoni enwau lleoedd, mae gyda ni banel o arbenigwyr i'n cynorthwyo ni ar gwaith hyn, a mae gyda ni ganllawiau safoni cenedlaethol mwyn sicrhau bod pob penderfyniad i ni'n wneud yn drylwyr ac yn resymol ac yn seiliedig ar arfer da yn genedlaethol. Gallu troi at y parc am gyngor ynghylch sut mae enw'n cael ei ynganu, cael y wybodaeth leol fanwl iawn yna wedi bod yn holl bwysig i lwyddiant y prosiect. A ni wrth yn bodd bod ni yma heddi nawr yn recordio ffeiliau sain i gyfoethogi'r rhestr o enwau sydd gyda ni. Mae yna luniau o'r lleoedd hyfryd yma yn mynd i gael eu llwytho at y cyfnodion hefyd, a mae'r gweithio mewn partneriaeth gyda'r parc a'r Llyfrgell Genedlaethol a Wicipedia wedi bod yn greiddiol i sicrhau llwyddiant y prosiect yma. Ond falle mae'r llwyddiant penna yw'r dylanwad mae'r gwaith yma wedi gael. Mae'r cydweithio rhwngthyn ni a'r parc wedi golygu bod yr arolwg ordnans wedi bod yn barod i adolygu a diwygio i data, i mapio nhw.
A ni wrth yn bodd bod yna enwau wedi cael eu camsillafu ar fapiau am ddegawdau maith, bellach wedi cael eu cywiro a'r statws dyledus yn cael ei roi i enwau Cymraeg. O fewn wedi Rhys Gwynn, dwi'n Warden yn ardal Cader i'r Parc Cenedlaethol Eleri. Wedi bod yn gweithio ar y parc nawr dros 20 mlynedd, dwi'n siŵr. A wedi gweithio fel milfeddyg yn yr ardal cyn hynny. A felly'n teimlo erbyn hyn bod fi'n nabod yr ardal yn weddol. Mae'n dda bod yma heddiw ym Mhlas Tan y Bwlch ar achlysur croesawu staff swyddfa'r Comisiynydd a staff y Llyfrgell Genedlaethol. Mae yna waith wedi bod ymlaen ers dipyn i gofnodi enwau'n lleol a thynnu'r cymunedau i fewn i'r gwaith yna. Mae'n waith wirioneddol bwysig. Nifer enwau diddorol mae'n siŵr wedi dod i'r fei a cyfle i safonu rheina felly. Yn bersonol, mae'r diddordeb wedi bod yna ers blynyddoedd mawr ers i fi gychwyn efo'r parc a chyn hynny hefyd. Ond trwy'r gwaith, ddaru rhai o'n ni fynd ati i hel enwau a rhai o'r prif nodweddion yn lleol, enwedig ar y Cader a Chwm Cywarch yn Ninas Mawddwy. Hel swp o enwau oedd wedi cael ei hel yn sylweddol o'r blaen, felly rhyw ychwanegu at y gwaith oedd ni. Ond oedd yn gyfle i gael map a un mawr wedi argraffu yn y swyddfa yn y pencadlys a gallu rhoi felly cofnodi mewn mwy o fanylder lle oedd yr enwau yma. Oedd yn dipyn o her oherwydd gan bod rhain yn amlwg yn dir ffurfiau tri-dimensiwn mawr, mae'n eitha anodd trosglwyddo'r wybodaeth weithiau ar ddarn o bapur i gyfleu union leoliadau rhai o'r llefydd yma. Ond o leia mae'n rhyw ymges i ddiogelu. Mae map y Cader wedi mynd i'r archifdy yn Nolgelle. Mae gobeithio bydd o'n adnodd. Yn sicr i bobl ifanc y genhedlaeth nesaf a'r Wardeiniaid nesaf bydd yn dod i weithio i'r parc. Bydd gynnon nhw rhyw adnodd i allu troi ato fo wedyn. Mae rhai o'r enwau yn wirioneddol hyfryd. Sawl enw diddorol. Dwi'n edrych fan hyn ar fap Cwm Cywarch. Ac un fan hyn, sawdl lefa. Rhyw ddarn bach mae y môr benodol, un garreg ydi o ar y llwybr i fyny i gyffiniau yr aran yn y diwedd. Un garreg fach pant. Pant yn y tir, yn ytrach na charreg, deud y gwir. Ac ôl troed sawdl lefa i fewn yn y tir yma. A wedyn yr her yw gallu nodi felly'n benodol iawn lle mae marciau fel yna ar y tir. Ond dyna fo, mae o'n gobeithio'n rhyw fath o gyfraniad bach. A mi ys ati hefyd i gofnodi enwau pylle yn yr afonydd ar y fawddach yn lleol i ni. Ac yn yr achos yna nes i godi wal fel bod yr enwau yn weladwy, a ni'n teimlo bod hwnna'n rhywbeth allai eitha pwysig, bod yr enwau yma, mor bwysig ydi cael nhw mewn archif, bod cael nhw'n weladwy yn lleol felly yn llawn mor bwysig felly. Dwi'n meddwl felly'n enwedig efo enwau Cymru, mae yna gymaint o hanes ynghlwm efo'r enwau yma. Mae yna enwau i lawr yn ardal Castell y Bere, Llanfihangel y Pennant, oedd yn cael eu crybwyll yn y farwnad i Lywelyn ap Gruffydd, a maen nhw dal yn bodoli heddiw. Felly mae'r cyfnod hir o hanes yn cael ei ddal rhywsut yn yr enw ar wahân i'r holl bethau yn ymwneud â chwedloniaeth. Ond hefyd hen arferion, mae yna un yr enghraifft ar y Cader enw Cai ddaru ni nodi, sef gwaith 8. Di enwau fel yna ddim yn anghyffredin yng Nghymru, ond be oedd darn o dir ar y mynydd y bydde wedi cymryd 8 o ddynion un diwrnod i'w bladurio. Felly mae'n cofnodi rhyw fath o gyfnod yn hanes amaethyddiaeth, cyfnod sydd wedi diflannu, ond bod o'n rhyw ffordd eitha
byw o ddisgrifio rhywsut be oedd yn digwydd yng nghefn gwlad yn y cyfnod yna. Felly dwi'n meddwl dyna'r pwysigrwydd, mae mor hawdd i'w colli nhw. Wrth gwrs, dwi'n meddwl mae defnydd tir wedi newid a felly bod dim angen yr un adnabyddiaeth agos iawn na o dir, felly fel oedd pan oedd pobl ffermwyr yn sicr felly'n cerdded i tir yn hytrach na mynd ar feic neu ar tractor. Mae rhyw elfennau fel na wedi newid, ond dwi'n credu'n gyffredinol yng nghefn gwlad oedd yna gefnogaeth mawr yn gwaith ni i gofnodi a diddordeb mawr. Dwi'n meddwl yr cymuned yna sydd wedi aros yn sefydlog ar hyd y blynyddoedd. Mae'r enwau dal yn fyw iawn hefyd. Hynny'n beth pwysig iawn, dwi'n meddwl. So fy enw yw Jason Evans, fi yw'r reolwr data agored a wicimediwr yn y Llyfrgell Genedlaethol. Felly mae'r Llyfrgell Genedlaethol wedi bod yn cefnogi Wikipedia, prosiectau wiki ers dros degawd, a ni'n cydweithio'n agos efo Comisiynydd y Gymraeg, efo Llywodraeth Gymru, i sicrhau bod gwybodaeth y genedl, archifau'r llyfrgell i gyd ar gael trwy Wikipedia, achos i Wikipedia mae pobl yn mynd am gwybodaeth. Felly efo'r prosiect yma efo enwau lleoedd, mae'n reit bwysig bod y gwybodaeth am yr enwau, clipiau sain o bobl yn adrodd yr enwau ar gael yn agored ar Wikipedia, fel bod pobl yn gallu rhannu a ail defnyddio nhw, ond hefyd jyst dysgu sut i dweud enw. Mae hwnna'n rili bwysig os dyn ni'n annog pobl i defnyddio'r enwau Gymraeg, bod gyda ni clipiau ar gael ar-lein am ddim mewn lle amlwg fel Wikipedia, lle maen nhw'n gallu mynd a gwrando i'r clip a dysgu mwy am y lle, am yr enw. Felly mae Wikipedia ar chwar brosiectau, Wikidata, Wikicommons, i gyd ar gael yn agored. Felly mae unrhyw un yn gallu golygu erthygl Wikipedia neu uwchlwytho llun neu clip sain i Wikimedia Commons. Felly ni'n annog y cyhoedd i gwneud hynny a trwy ymgyrchoedd arbennig, neu jyst os ti'n gweld gamgymeriad ar Wikipedia, neu ti'n gweld bod yna clip ar goll neu llun ar goll mewn erthygl, mae modd i unrhyw un mynd a llwytho'r gwybodaeth yna, a dyna beth sy'n gwych, does dim wefan arall fel Wikipedia sy'n cynnig hwnna. Mae'n rili bwysig i recordio a archifo'r enwau lleoedd yma ar gyfer y dyfodol, oherwydd mae'n bosib, mae lot o siaradwyr Gymraeg yn diflannu, mae'n bwysig bod gyda ni cofnod nawr a gwahanol lleisau hefyd, fel bod gyda ni gwahanol lleisau yn adrodd yr enwau, a gallwn ni mynd nôl a wneud e to mewn degawd a gweld y gwahaniaethau yn y ffordd mae pobl yn dweud yr enwau ac ennau gwahanol ac yn y blaen. Felly mae'n bwysig i recordio'r enwau yma ar ran amrywedd, ond hefyd fel bod cofnod gyda ni i pobl eraill ail defnyddio o fewn apiau, o fewn gwefannau ac yn y blaen. Wrth gwrs dyddi yma, mae lot o pobl yn troi at AI am gwybodaeth, ond mae'r peiriannau AI yma yn cael llwyth o gwybodaeth nhw o llefydd fel Wikipedia. Maen nhw'n llyncu'r holl gwybodaeth agored sydd ar gael ar y we fel Wikipedia, mwyn dysgu am Cymru, mwyn dysgu sut i siarad mewn iaith. Felly mae'n reit bwysig bod ni'n parhau gyfrannu at Wiki fel bod gwybodaeth ar gael ar y we i dysgu y peiriannau AI yma yn y dyfodol.